darah yang ditadahi. Dengan Nabi mengatakan, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, beri hidayah kepada mereka itu, jangan hukum mereka. Karena Nabi tahu bahwasanya siapa yang mengganggu kepada Nabi pasti akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk mereka tidak dihukum oleh Allah, Nabi yang meminta kepada Allah, jangan engkau hukum mereka karena mereka tidak tahu. Menjadi saksi kepada para malaikat. Di saat beliau dihalau daripada Taif, dilempari, bukan sekali dua Nabi terluka. Bukan hanya dalam peperangan Uhud Nabi terluka. Ketika dilempari balik daripada Uhud, kaki buku lalinya terluka, badannya terluka, menutup kepalanya daripada hujanan batu yang dilempari oleh orang-orang Taif pada ketika itu. Dengar pergi sana. Malaikat yang menjaga gunung datang kepada Rasulullah. Katanya, ya Rasulullah, ini malaikat, kata Jibril, ini ada dua malaikat penjaga gunung diutus oleh Allah untuk menunggu perintah daripada engkau. Jika diizinkan mereka akan ciduk atau ambil atau angkat itu gunung, dua gunung besar akan diambil oleh malaikat di bawah untuk dijatuhkan kepada seluruh orang Taif, sehingga tak seorang pun yang terselamat daripada mereka. Apa kata baginda Rasulullah? Adakah Nabi mengatakan kepada malaikat, wahai malaikat, jangan dua gunung, bagi 20 gunung saja jatuhkan kepada mereka? Adakah itu yang dikatakan oleh Nabi? Kalau ingin berbicara daripada bahasa dendam dan juga marah, mungkin akan kata begitu, tapi bukan itu sifatnya. Beliau contoh di dalam praktis untuk menyikapi kepada orang hatta yang menyakiti, agar supaya kita tidak punya perangai seperti orang itu, justru menginginkan kebaikan untuk orang itu. Manusia boleh berubah. Kata baginda Rasulullah, jangan, aku masih mengharapkan yang ada dalam sulbi-sulbi mereka itu yang beriman kepada aku dan membawa agama ini. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kata malaikat mengatakan, maha benar Allah yang berfirman tentang engkau, kalau engkau inilah pembawa rahmat kepada seluruh alam. Beritahukan kepada musuh-musuh Allah yang menindas kepada kaum muslimin di Palestina tentang bagaimana ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kepada orang yang memerangi kepada baginda Rasulullah, dan bagaimana tindakan mereka musuh-musuh Allah kepada orang-orang yang beriman, yang tidak bersenjata, kanak-kanak, kaum wanita yang sakit, yang memerlukan perubatan, diharamkan semuanya daripada kebebasan untuk hidup dengan ditindas, dizalimi tanpa berperi kemanusiaan dan tanpa ada perasaan belas kasihan. Apa yang lebih dahsyat dan lebih teruk daripada seseorang yang tak punya belas kasihan kepada yang lain? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, darah yang keluar daripada wajahnya dikeringkan, dibersihkan oleh Siti Fatimah dengan menggunakan air. Air yang mengenai wajahnya justru menyebabkan darah makin banyak keluar. Maka Siti Fatimah mengambil tikar yang terbuat daripada dedaunan yang kering, dibakar sampai menjadi habuk. Diambillah habuk itu, diletakkan pada tempat luka baginda Rasulullah untuk menghentikan darah supaya tidak menjadi semakin melemah baginda Rasulullah dengan kehilangan banyak darah. Besi masuk ke pelipis baginda Rasulullah, 2 ketulan besi bulat. Ketika itu amat sukar untuk mengeluarkan besi itu karena terlalu dalam dan ianya adalah menyakitkan. Seorang sahabat Nabi bernama Abu Ubaidah ibnu Jarrah mengatakan, wahai Rasulullah, biarkan saya keluarkan besi daripada pipi engkau.
Maka Abu Ubaidah mendekatkan mulutnya pada bahagian gigi gerahamnya untuk menggigit lebihan besi yang ada pada pipi baginda Rasulullah, digigit dengan sekuat-kuatnya untuk ditarik daripada pipi baginda Rasulullah. Karena tak mungkin dengan tangan ataupun dengan alat-alat perubatan yang tidak ada pada ketika bukan macam sekarang ini pun di medan perang. Maka Abu Ubaidah ibn Jarrah menggigit baki daripada besi itu dengan kuatnya, sehingga kerana terlalu kuatnya besi ada di dalam dan terlalu kuatnya gigitan Abu Ubaidah, itu besi ditarik dan besi itu keluar sekali dengan jatuhnya gigi geraham Abu Ubaidah. Lepas giginya, tetapi baru satu besi yang keluar, dan besi yang satu lagi tidak keluar kecuali dengan gigi sebelahnya Abu Ubaidah ibn Jarrah. Dua giginya terlepas untuk mengeluarkan dua besi daripada pipi Nabi Muhammad SAW. Hadirin hadirat, kejadian itu dalam misi apa Nabi itu sehingga sampai demikian yang berlaku kepada beliau? Bukankah misi rahmat? Bukankah misi untuk mengajarkan kepada umatnya bagaimana berkonsep kasih sayang? Bukankah ini menjadi warna indah pada agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW untuk saling kasih mengasihi satu dengan yang lainnya? Ya, hatta dalam perang pun kepada musuh pun, di dalam berjihad pun tetap tidak terlepas daripada kasih sayang dengan menginginkan kebaikan kepada mereka. Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah diberikan bendera oleh Nabi untuk berperang melawan Yahudi Khaybar, seperti mana sahabat-sahabat yang lain juga kemudian diberikan bendera itu kepada Sayyidina Ali. Katanya, ud'uhum ilal Islam, wallahi ya Ali la an yahdiya bikallahu rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Wahai Ali, ajaklah itu orang-orang Yahudi masuk Islam. Demi Allah, kalau Allah menjadikan kamu sebab hidayah kepada orang lain, lebih baik daripada kamu mendapatkan dunia dan seisinya. Misi jihad pun juga, walaupun mengangkat pedang, adalah ingin menyebabkan kebaikan kepada orang itu. Jika tidak, maka untuk menghentikan kekejaman dan kezaliman yang membahayakan kepada Islam dan orang Islam. Demikian diajarkan oleh Nabi SAW. Impact daripada tarbiyah kasih sayang ini dilihat kepada sahabat-sahabat baginda Rasulullah, kepada anak didik Rasulullah SAW, sehingga Nabi yang mengasihi kepada sahabatnya, mengasihi kepada umatnya, dibalas oleh sahabat juga dengan kasih sayang kepada baginda Rasulullah, untuk menjadi contoh kepada kita bagaimana mengasihi Rasulullah melalui kasih sayang sahabat kepada Rasulullah SAW. Demi Allah, tidak sempurna kasih sayang sesama kita kalau tidak bersumberkan dengan cara yang diajarkan oleh Nabi kepada kita, cara kasih mengasihi dan sayang menyayangi sesama kita. Kasih sayang bukan ikut hawa nafsu, kasih sayang bukan karena pikiran kita, tapi kasih sayang karena itu adalah petunjuk Nabi Muhammad SAW. Dalam peperangan yang sama, peperangan Uhud, salah seorang sahabat Nabi bernama Sa'ad ibn Rabi' yang merupakan salah seorang yang syahid dalam peperangan Uhud. Baginda Rasulullah bertanya, mana Sa'ad ibn Rabi'? Siapa yang boleh cari tahu tentang keadaan beliau? Adakah beliau itu termasuk orang yang syahid atau yang masih hidup? Kata seorang sahabat mengatakan, ya Rasulullah, biarkan saya cari beliau. Dicari di sekian banyak orang-orang yang gugur dan syahid, baik daripada kalangan kaum muslimin dan juga kaum musyrikin. Dijumpai Sa'ad ibn Rabi' dalam keadaan nazak, didekati oleh lelaki itu.
Katanya Rasulullah menyampaikan salam kepada engkau dan bertanya, adakah engkau dalam golongan orang yang selamat atau orang yang tergolong dalam golongan orang yang mati syahid? Katanya, sampaikan salam aku juga kepada Rasulullah, beritahukan kepada beliau, kepada baginda Rasulullah, jazakallahu khairan. Semoga Allah memberi balasan yang baik kepada Rasulullah. Dia berterima kasih kepada Nabi saat dia sedang nazar. Berterima kasih kepada Nabi saat badannya dipenuhi dengan luka-luka. Berterima kasih kepada Nabi karena mengorbankan yang berharga pada setiap manusia, yaitu nyawa. Dia mengatakan terima kasih untuk Rasulullah. Semoga Allah memberikan balasan yang baik kepada Rasulullah atas apa yang sudah sahabat terdidik dengan kasih sayang. Daripada mana dia belajar itu kalau bukan daripada contoh yang ditunjukkan oleh junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, kita perlu untuk menegakkan konsep kasih sayang dan cinta sesama kita dengan dasar panduan yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dengan menegakkan konsep kasih sayang di tengah-tengah keluarga kita, dengan tidak ada permusuhan, perkelahian, permasalahan, pertelingkahan di tengah-tengah keluarga, baik itu suami dengan istri, orang tua dengan anak, jiran dengan jirannya. Bukankah di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah yang terbaik bagi ahli keluarganya, aku adalah orang yang terbaik bagi keluarga aku, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nilai kebaikan seorang lelaki adalah bila ia menjadi terbaik kepada istrinya dan juga kepada anaknya sebagai ayah, dan nilai kemuliaan seorang perempuan adalah bergantung kepada kebaikannya dalam menjalankan tugas kepada suaminya atau kepada anaknya seperti mana diajarkan oleh Allah dan oleh Rasulullah di dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis. Itu kebaikan seseorang, bukan karir yang menjadi sebab kebaikan, bukan banyaknya harta yang menjadi sebab kebaikan, bukan karena jawatan yang menjadi sebab kebaikan, tetapi kejayaan membina rumah tangga sebagai seorang suami atau istri, atau sebagai orang tua atau sebagai anak. Itu adalah kejayaan yang sebenar yang dikatakan oleh Nabi, sebaik-baik kamu di sisi Allah, yang terbaik bagi ahli keluarganya. Sebaik-baik kamu di antara jirannya, yang paling baik dengan jirannya. La yu'min ahadukum man la ya'malu jaruhu bawa'iqah. Tidak sempurna iman kamu jika jiran kamu tidak selamat daripada gangguan kamu. Jangan pasang musik di waktu malam terlalu kuat sehingga jiran terganggu. Jangan buat pesta yang pesta itu mengganggu kejiranan, hatta jiran itu bukan Islam. Bukankah di dalam hadis dinyatakan jiran itu ada 3? Ada yang punya 3 hak, ada yang punya 2 hak, ada yang punya 1 hak. Jiran yang punya 3 hak, bila jiran kamu adalah kerabat kamu, maka baginya hak kejiranan, hak persaudaraan, dan hak kekerabatan. Jiran yang punya 2 hak, bila jiran kamu adalah orang Islam, maka haknya hak kejiranan dan juga hak persaudaraan dalam Islam. Bila jiran kamu bukan Islam, tetap punya hak, yaitu 1, hak kejiranan. Apa hak kejiranan? Tidak mengganggu jiran dan juga sabar dengan kerenah jiran. Seorang imam besar bernama Al-Imam Abu Hanifah. Pernah dengar Imam Abu Hanifah? Pernah. Imam Abu Hanifah ini imam pertama dalam Ahli Sunnah wal Jamaah. Ada 4 imam: Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Imam Ahmad bin Hanbal. Abu Hanifah punya jiran, hari-hari mabuk, hari-hari main gitar dan menyanyi. Menyanyi bukan waktu petang, pukul 12 malam, pukul 1. Jadi suasana hening, dia menyanyi.
Makin hening suasana itu, suara makin didengar kepada semua, dan yang paling merasa terganggu itu Abu Hanifah. Katanya lagunya Adha'uni, Adha'uni. Katanya orang itu abaikan aku. Orang tak peduli kepada aku. Orang tak hiraukan aku. Malam hari mesti menyanyi lagu yang sama. Kalaulah menyanyi lagu ya Hanana macam tadi kan elok sih. Tapi ini menyanyi lagu yang tak berfaedah. Abu Hanifah itu sampai hafal lagu itu. Bukan nak menginginkan menghafal, tapi kan hari-hari nak tidur itu dengan lagu itu sampai hafal. Sampai satu hari dia tak dengar. Hari kedua tak dengar. Hari ketiga tak dengar. Kalau kita yang jadi Abu Hanifah, alhamdulillah. Abu Hanifah risau. Apa jadi dengan jiran aku ini? Sakit ke? Dia musafir ke? Ada masalah ke? Dia risau. Tanya kabar, macam mana si fulan? Katanya, wahai imam, dia kena tangkap dan dimasukkan dalam lokap. Kalau kita jadi jiran macam Abu Hanifah, oh jangan pergi keluar dia sampai Abu Hanifah tidak melihat demikian. Dia pergi ke lokap dan berjumpa dengan pihak otoriti yang menangkap. Katanya, izinkan aku berjumpa dengan ketua wali, yakni gubernur wilayah itu, jumpa dengan gubernur dan minta kepada gubernur supaya melepaskan orang itu. Kata gubernur, bukankah dia suka mengganggu kepada kamu? Katanya, ya, tetapi dia jiran aku. Apa aku akan jawab kepada Allah? Di mana Rasulullah bersabda, "Man kan yu'min billah wal yawmil akhir, falyuhsin ila jarih." Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, berbuat ihsanlah kepada jirannya. Ini bahagian saya berpeluang untuk berbuat ihsan kepada jiran saya. Berbuat ihsan kepada jiran yang ada kerena, ada buat hal. Maka karena yang datang Abu Hanifah, maka gubernur mengizinkan kepada pihak yang menangkap orang itu dan dimasukkan dalam lokap untuk dikeluarkan dan dibebaskan. Terkejut lelaki itu karena dibebaskan. Ditanya, siapa yang bebaskan saya? Ini permintaan daripada Abu Hanifah. Ibu ingat aku hari-hari kacau dia dengan menyanyi, aku mabuk hari-hari. Setelah keluar daripada lokap, Abu Hanifah sedang tunggu di luar. Dia pun malu, tunduk kepalanya. Kata Abu Hanifah, kamu hari-hari menyanyi orang tak hiraukan aku, orang tak pedulikan aku. Sekarang kau masuk lokap, siapa yang keluarkan kamu? Peduli tidak kepada kamu? Dia pun malu. Katanya, mula hari itu aku bertobat, tak nak minum arak lagi dah, tak nak menyanyi lagi dah. Jadi murid kepada Imam Abu Hanifah, jadi orang baik. Apa sebabnya? Jiran yang baik kepada jirannya. Jadi hak jiran itu bukan hanya kita mencegah diri daripada mengganggu, tapi kadang-kadang kita perlu bersabar dengan kerana jiran. Tegur elok baik dengan yang baik untuk menjaga keharmonian siapapun jiran kita. Ini yang menjadi dasar hubungan antara kaum muslimin dan seluruh umat manusia. Pesanan baginda Rasulullah pada saat Hajjatul Wada, kamu jangan berselisih setelah aku dengan saling berperang, bermusuh dan berkelahi. La tarji'u ba'di kuffara. Kamu jangan bertukar setelah aku sebagai orang kafir yang saling bermusuh satu dengan yang lain. Hadirin hadirat, demikian kita menjaga hubungan sesama kita dengan kasih sayang dan cinta berkekalan. Bukan hanya di dunia kita dapat faedah, tapi di barzakh pun juga kita akan mendapatkan hasil dan buah kasih sayang. Hadirin hadirat, tahu tidak apa yang akan berlaku kepada orang kalau masuk alam barzakh? Tahu tidak? Tidak tahu, kita belum masuk. Tapi diberitahukan oleh Nabi SAW apa yang berlaku di alam barzakh. Apa yang berlaku di alam barzakh? Orang kalau masuk alam kubur, setelah malaikat tanya Munkar dan Nakir selesai, itu orang yang berada di alam barzakh akan dihantarkan kepada kelompok yang dikenali daripada orang-orang yang beriman. Kalau dia orang baik,
dan akan dikumpulkan dengan orang-orang yang tak baik kalau dia orang yang tak baik. Dengan siapa dia di dunia elok dan baik, itu juga yang akan menjadi temannya kepada dia nanti di barzah. Sehingga ketika berada di alam barzah tidak keseorangan, ada kawan-kawannya juga, tapi bergantung dengan siapa kita berkawan di sini, itulah kawan kita di dalam alam kubur. Pastikan dalam hidup yang singkat ini kita memilih kawan dan juga berkasih sayang, itu juga yang akan menjadi